La livella è quello strumento che il muratore utilizza per livellare i muri. Dunque, ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti di andare al cimitero. Ognuno l'ha da fare questa crianza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno, in questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmori si Vicenza. Quest'anno mi è capitata un'avventura. Dopo d'aver compiuto il triste omaggio, Maronna se ci pensa che paura, ma poi me la facetta st'anima di coraggio. O fatto è questo, statemi a sentire. S'avvicinava allora Rai di Sud ed io, tomo tomo, calmo calmo, stavo per uscire, buttando un occhio a qualche sepoltura. E qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma che la corona coppa a tutto, sotto una croce fatta la badina, tre mazze rose con una lista e lutto, cannella, cannelotte e selumino. Proprio azzoccata la tomba e suo signore, ci stava nata tomba piccerella abbandonata senza neanche un fiore, per segno solamente una crusella, e in coppa croce appena si leggeva Esposito Gennaro Netturbino. Guardandola, che pena mi faceva, sto morto senza manco un lumino. Che se la vita, gapa me consiglio, chi ha avuto tanto e chi non ha avuto niente. Sto povero Maronna si aspettava che pure alla mondo era pezzente. Mentre fantasticava sto pensiero, si era già fatta mezzanotte e gli rimanette chiuso, prigioniero, morto e paura, annanzi ai cannalotti. Tutta una tratta che veda lontano, due ombre avvicinarsi alla parte mia. Pensare, sto fatto a me mi pare strano, sto scetato, dormo o è fantasia? Ah, che fantasia, chi l'ero marchese, o tu, a caravella, ecco qua strano. Chi l'ha da presso un brutto arnese, tutto fedente e con una scopa a mano. E chi l'ha certamente è Don Gennaro, o molto poverino, o scopatore. Pensai, in da sto fatto non ci vedo chiaro, ma come? Sono morto e sarei dire a che sto. Ma potevano starmi quasi a 90, quando Marchese salutai e botte, e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro. Giovanotto, io vorrei sapere da voi, vile carogne, con quale ardire e come avete osato farvi seppellire per mia vergogna accanto a me, che sono un blasonato. La casta è casta, e va rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumana, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Ma dopo quindi, che vi cerchiate un posto fra i vostri pari e fra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia. Mia moglie è stata a fare sta fossaria. Io che potevo fare se ero morto? Se fosse viva, mi faria contento. Piazza la cascettella che qua addosso, io vi, mamma, in questo momento me ne trasessero in nato fosse. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza, se non fossi stato un titolato avrei già dato figlio alla violenza. Eia, fammi a vedere, pigliala sta violenza. La verità marchese sono scucciate da sentire, e si perde pazienza, mi scorda che sono morto e sono mazzato. Ma chi ti crede essere, un Dio? Che dinno bocatica si muove, morto sei tu e morto so pure io. Ognuno come è nato e tale e quale. Lurido porco, come ti permetti di paragonarti a me che vi natali, illustri, nobilissimi e perfetti, da fare invidia a principi reali? Ma tu quale Natale Pasqua Epifania, tu vuoi mettere in capo in da cervella che sei malata ancora di fantasia? A morto segreto è una livella. Non re, non magistrato, non grand'uomo, ha fatto conto che trasendo sto cancello ha verso tutta la vita e pure nome. Tu non te l'hai fatto ancora questo conto. Perciò, caro Marchese, Stamme a sentì. Suppuortame avvicina, che te 'mporta? Sti pagliacciate 'e fanno sulo 'e ricche. Nuje simmo sempe. Appartenimmo 'a morte!